Duet mantan Sekdaprov Kalimantan Selatan bersama Sekretaris DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, pasangan Abdul Haris Makki wan Ilham Noor, jua disokong parpol non-parlemen, yaitu Partai Hanura di Pilwali Banjarmasin 2020. Bahkan Partai Hanura pun turut mendeklarasikan untuk mengusung pasangan dengan jargon Banjarmasin Bangkit untuk maju di Pilwali Banjarmasin 2020. Nah, pemirsa, untuk lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Duet mantan Sekdaprov Kalimantan Selatan bersama Sekretaris DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, pasangan bakal calon wali kota Abdul Haris Makki wan wakil wali kota Banjarmasin Ilham Noor, jua disokong parpol non-parlemen, yaitu Partai Hanura di Pilwali Banjarmasin 2020. Bahkan Partai Hanura pun turut mendeklarasikan untuk mengusung pasangan dengan jargon Banjarmasin Bangkit, Abdul Haris Makki, Ilham Noor, untuk maju di Pilwali Banjarmasin 2020. Wayah deklarasikan parpol pengusung di Hotel Best Western Kindai, Jalan Ahmad Yani Pal 4,5 Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis 3 September 2020. Surat pernyataan dukungan kami yang tanda tangan di bawah ini, nama Aram Santoso, Ketua DPC Hanura Kota Banjarmasin, dan Heri Hermawan, AMD, Sekretaris DPC Hanura Kota Banjarmasin. Dengan ini, kami seluruh pengurus, simpatisan, dan DPC, PAC, dan Ranting Partai Hanura Kota Banjarmasin, Provinsi Kalimantan Selatan, mendukung, mensukseskan, memenangkan pasangan calon wali kota Banjarmasin dan wakil wali kota Banjarmasin 2020-2024 bersama Bapak Doktorandus Haji Abdul Haris Makki, M.Si., dan Bapak Noor Ilham, S.T. Semoga Allah kita bersama-sama pada hari ini bermunajat apa yang kita inginkan, apa yang kita gambarkan bersama-sama bisa terwujud nantinya pada saat pemilu nanti. Terima kasih. Wassalamualaikum. Ketua Harian DPD Partai Hanura Kalimantan Selatan, Muhammad Rizda, wayah takuni Prima TV mamadahakan pertimbangan memilih Haris Ilham untuk didukung sebagai calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin karena pasangan tersebut sangat ideal, yaitu birokrat wan politisi handal. Sehingga pasangan ini, ujar Muhammad Rizda, sangatlah seimbang untuk bersama-sama memimpin Banjarmasin. Ya, harapan kita dari Hanura, semoga beliau bisa menghantarkan Kota Banjarmasin bisa lebih baik dan lebih baik dan lebih baik lagi. Bukan berarti yang ada ini bukan nggak baik ya, tapi lebih baik dan lebih baik, lebih baik lagi. Sesuai dengan tagline beliau, Banjarmasin Bangkit, kebanggaan kita bersama. Untuk kader sendiri diperintahkan seperti apa, Pak? Untuk kader diperintahkan seperti apa, Pak? Kader Hanura, Pak? Ya, dengan kita menyatakan dukungan terhadap pasangan Haris Makki dan Ilham, itu secara otomatis kita instruksikan sampai ke tingkatan anak ranting. Jadi kita bertanggung jawab penuh untuk memenangkan pasangan Haris Makki dan Ilham. Pasangan Haris Ilham resmi diusung Partai Gerindra, P3, wan PBB dengan total sembilan kursi di DPRD Banjarmasin, jua mendapat dukungan dari Partai Hanura.